Aro chinga je tom·e chanchianiko dakengon, je re·anggipa 16 tariko an·chingni Damchura, Rongru, Aldao a·sel obosta ong·a. Ua mande sakgittam Muslimrangko so·otgipani gimin, da·alo sandianiko dakengon, je manderang uno jak dongachim uko rim·emina sasti on·pachina gita, an·chingni high authority-rangko, aro uandake police department-rangko, aro uandake right justice-ko on·china, an·chingni law and order-rangko ia somoini bako chinga demand ka·enga. Uni gimin chinga jekon da·alo chingni brother Muslimrang jekon demand ka·enga, chingaba uko A·chikrang ong·genchim ong·oba, ba da·alo A·chik a·songon dakgipa a·sel obosta ong·ani gimin chingaba uarangna support ka·na gita kusi ong·bea. Support ka·a chingaba. Mitelbea. Namaskar. Anga All Assam Minorities Student Union Goalpara District-ni President ong·a. Da·alo chinga All Assam Minorities Student Union, AAMSU, aro Garo Student Union and Meghalaya-ni NGOs-rang gimikan milieming da·al Dudhnoi IB-o meeting gataha. Mija 16 April-o ong·gipa je mande sakgittamko so·otachim, uko chinga gimikan duk man·aha. Aro ian dakgipa kam mikkangchi ong·jachina chinga aganataha. Indakeming Assam government, Meghalaya government aro Central Home Minister-na chinga mijalo protest ka·eming memorandum on·achim, je manderangan ia mandeko so·otachim, bisongko talake arrest ka·china, aro je mandea siaha, bisongni family-na solina gita Assam government aro Meghalaya government bisongko compensation on·china, aro mikkangchi indakgipa obostarang ong·jachinani Meghalaya government, Assam government bisong manderangna protection-na aro safety-na kam dakchina chinga demand ka·achim. Aro da·alo chinga gimik NGO milieming same demand-kon Assam government, Meghalaya government ka·enga. Aro chinga nikenga mobile-o bang·a manderangan dingtang dingtang mancha message, wrong message-rangko on·atenga je Meghalayachi Assamni mande iangode namjoa ba Meghalayani garirangko Assamchi iangode sogen, iara kattarangde gimikan wrong message ong·a, iade wrong message on·atenga. Assamo indakgipa mamung situation dongja, Meghalayachiba mamung situation dongjani NGOs-rang aganenga. Uni gimin anga pilak manderangna aganenga, Meghalayaniba, Assamniba, je mamung kenani dongja, aro indakeba kattarangko, wrong message-rangko on·abe, jean mande namgija kamko dakjok, bisong namgija mande ong·a, uako mamung jat aro dhorom dongja. Gotike namgija mandeko government arrest ka·china, gimikan chinga da·al kumongeming meeting ka·eming chinga ino decision ra·aha, memorandum on·na, Meghalaya government-na memorandum chinga decision ra·a. Iakon aganenga, mitela. Sakantikon mitela, indakeming chinga da·al salni bako ia Dudhnoi IB-o AAMSU-ni dilgiparang baksa aro dingtang dingtang Assamni NGOs aro unbaksana Meghalaya North Garo Hills-ni dingtang dingtang NGOs-ni dilgiparang baksa ia Dudhnoi IB-o meeting-ko ka·a. Ia meeting-ko ka·ani miksongani re·anggipa 16 tariko je Muslim sakgittam manderangko ia Rongjeng Police Station-ni under-o so·ote galachim aro so·e galachim. Iarangni bidingo chinga bilongen dukko man·a. Dukko man·an baksana ia jerangan ia sakgittam Muslim manderangko so·otachim ia dos dakgipa, so·otgipa manderangko rim·na nanga ine chingni dabi. Aro unbaksana je so·ota man·gipa noktangna Meghalaya Assamni government-ni gita compensation-ko on·na nanga. Indake je so·otgipa ba dosi dakgipa manderangko rim·enbani ta·rakkale law and order-ni gita sastiko on·na nanga ineming chinga Assamni GSU aro dingtang dingtang North Garo Hills-ni sokbagipa organization-ni dilgiparang baksa chinga dabianiko daka. Aro joljolan iano chinga AAMSU-ni dilgiparang baksa da·alo name chanchigrikaniko dakaha. Aro ia Assam Meghalaya borders-o jerangan social media-ni gita viral ong·achim, jen kena nanganirang donga, Assamchi, Goalparachi, Krishnaio, Dudhnoio, ian dakgipa message-rangko watahachim, social media-o viral ka·achim. Unigimin AAMSU-ni dilgiparang, AAMSU pairang, bisong namen da·alo an·chingna declare-ko ka·atenga, message-ko on·atenga je mamingba kena nangani dongjawa. Unigimin mikkangchin dakgipa kenani ba ong·gija message-rangko watpajachina sakanti A·chik dilgiparangko aro sakanti A·chik manderangko mol·mola, iakosan agana, mitela. Da·o na·simang sakantian adita video-ni clips-rangko niahachim. Ian Assamni AAMSU dingtang dingtang NGO-rang baksa, ian Meghalayani NGO-rang baksa nama ku·mongaona, nama tomtomaona, tom·enba chanchirimanganirangko dakangskaha. Ian da·o ong·enggipa obostani bidingo da·ode Meghalayani mandeba kena gita nangjoaha, aroba Assamni mandeba kena gita nangjoaha inenba iano talatanirangkoba dakangjolaha. Je dos dakgipa manderangni kosako raka ja·ku de·anirangko ba raka sasti on·anirangko man·na gita nanggen inenba iano talatanirangkoba ba agananirangko dakangskaha. Uni gimin dingtangmancha na·simangkoba mitelna gita kusi ong·bea ia video-ni through. Ian Assamni AMSU dingtang dingtang NGO-rangko ba Meghalayani NGO-rangko ia nama sikani ba nama tomtomaona nama ku·mong nangrimaona ra·bae meeting-ko ong·atanina na·simangkoba mitelna gita namen kusi ong·beamo. Na·simangkoba mitela dingtangmancha. Maina iandake ku·mongaona nangrimaona ra·bana man·aniara namen nambatgipa ong·amo. Da·alni kobolde iarangsa, nisoenggipa pilakkon mitela.